Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu güzel hırkaları yapacağız. Instagram hesabımda çok beğenilmişti, herkes bunun tarifini çok istiyordu. Ben de sizlere söz verdiğim gibi bunun tarifini sizler için paylaşıyorum. Herkesin çok rahatlıkla yapabileceği bir model. Biraz zaman alıyor, biraz da ip yiyor. Ama sonucu gördüğünüz gibi çok güzel oluyor. Sizlerden ricam videonun tarifine geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Zili açarsanız yeni video yüklediğim zaman size bildirim gelir. Sonra videoları bulmakta biraz zorluk çekiliyor. O yüzden zili açarsanız size anında bildirim gelir. Hemen videoyu görürsünüz. İlk izleyenlerden biri siz olabilirsiniz. Bir de sizlerden ricam hemen şu altta like butonuna basarak bir like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Çünkü bu videoların daha çok kişilere erişmesi için beğen ve yorumlara ihtiyacımız var. Bu video için en az bir 5000 like bekliyorum arkadaşlar. Sonra sıradaki videolara kolaylıkla geçebiliriz. Bunu yaparken bazı yastıklarda kullandığım koton iplerden kullandım. Lacivert hırkayı yaparken battaniyelerde kullandığımız kalın iplerden kullandım. Sizin için iki renk yaptım. İki renk çalışmamın amacı farklı renk olsun. Tek ipe sabit kalmayın, tek ipe takılı kalmayın diye iki farklı iple yaptım. Gördüğünüz gibi bu daha kalın, bu daha ince oldu. Siz de farklı ipleri deneyerek farklı görüntülere sahip olabilirsiniz. Bunu nasıl büyütebileceğinizi, nasıl birleştirebileceğinizi video aşamasında sırasıyla gösterdim. Sizlerden ricam videoları atlamadan izleyin. Çünkü bütün detayları sırası geldikçe verdim. Videoyu atlayarak izlerseniz o aradaki detayı kaçırmış olabilirsiniz. Birazdan yapım aşamasına gitmeden önce kullandığım ipleri göstereceğim. Orada gramajları da bahsedeceğim. Bu hırkaları istediğiniz ölçülerde yapabilirsiniz. Kişiye özel ölçülerde yapabilirsiniz. Videonun ilerleyen aşamalarında nasıl ölçü alabileceğinizi gösterdim. Atlamadan izlersek o kısmı görmüş olursunuz. Lacivertin duruşu da bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ip farkıyla model daha farklı duruyor. Bunun kollarını ben hafif biraz daha bol yaptım. Böyle durması için. Kol ve boy ölçülerini istediğiniz ölçülerde yapabilirsiniz. Dediğim gibi ipe takılı kalmayalım. İstediğiniz ipi kullanabilirsiniz. Ve boyunu istediğiniz kadar da uzun yapabilirsiniz. Türkiye'de kullandığınız ipleri aşağıda yorum kısmına yazarsanız diğer arkadaşlara fikir olur. Siz hangisini daha çok beğendiniz yorumlara yazın bakalım. Turuncuyu mu, laciverti mi? Turuncu hırkayı yaparken ben bu şekilde bu marka %100 koton ip kullandım. Şu şekilde göstereyim. 1 mm kalınlığında koton ip kullandım. Bakın ipimin özelliği %100 koton. 100 gramda 165 metre ip varmış. 5,5 mm tığ önerisi var. Ben 4 mm tığla yaptım bunu. Ekru'yu da aynı şekilde aynı marka kullandım. Bu lacivertte kullandığım ip de şu şekilde bu marka ip kullandım. Bunu da Hobby Lobby mağazasından aldım. Turuncuları da Hobby Lobby mağazasından aldım. Bu biraz daha kalın bir ip. Bakın kalınlığı da yaklaşık bu şekilde 2 mm kalınlığında. Bu ipim de lacivert beyaz olan ipim. Bakın özelliği %100 akrilik ip. Normalde 5,5 mm tığ önerisi var bunun için. Ben 5 mm tığ kullandım. 454 gramda 740 metre ip varmış bunda. Beyazı da laciverti de aynı ip kullandım. Lacivertten 2 ip aldım. Bir tanesi komple bitti. Bir tanesinde yarısını kullandım. Beyazdan da sadece bir tane kullandım. Benim yaptığım hem biraz büyük beden hem de salaş yaptığım için biraz fazla ip gitti. Beyaza 740 metre ip gitmiş oldu. Yani 454 gram ip gitmiş oldu. Laciverte de yaklaşık 1000 metre kadar ip gitmiş diyebilirim laciverte. Bu turuncuda da bakın 165 metre ip varmış. Yaklaşık 6 tane ip gitmiş olması gerekiyor. Sadece 1,5 ip bu kenar detayına gitti. Bu ekru kısmıyla ortadaki kısımlara da 165 metrelik 4 adet ip iç kısmına 1,5 ip 165 metrelik 1,5 ip de bu kenar detayına gitti. Buna 4 mm tığ kullandım. Buna 5 mm tığ kullandım. Şimdi modelin yapılışına geçebiliriz. Modele sihirli halka yaparak başlıyorum. Orta parmağımdan önden arkaya doğru doluyorum. Birleşim noktasından tutuyorum. Bu sardığım ipin arkasından bir tığımı geçirip bu ipimi alıyorum. Bir zincir atarak bu ipimi sabitleştiriyorum. Şimdi trabzanı yaparak başlıyorum. 3 zincir. Bu benim ilk trabzanım sayılıyor. Toplamda 3 trabzan yapıyorum. 2 ve 3. Arada 2 zincir. Tekrar aynı boşluk içerisinde 3 trabzan daha yapıyorum. 1 2
ve 3, arada 2 zincir, tekrar aynı boşluk içerisinde 3 trabzan daha yapıyorum. 1, 2 ve 3, arada 2 zincir, tekrar 3 trabzan daha yapıyorum. Toplamda bu şekilde 6 tane yapıyorum. 2, 4 oldu. 2 zincir, tekrar 3 trabzan daha. 2, 3. Şimdi 5 tane oldu. Son üçlü trabzanı yapıyorum. Boşluk içerisinde 3 trabzan daha yapıyorum. 1, 2, 3. Şimdi halkamı iyice birleştiriyorum. Şimdi hem sıramı birleştiriyorum hem de ortasından başlayacağım. Bir zincir, bu çektiğim 3 zincirin tepesine batarak bir sık iğne yapıyorum. Bu şekilde hem sıramı bitirmiş oluyorum hem de ortadan başlamış oluyorum. Bu sık iğnenin son aşamasını normalde sık iğne yaparken bu şekilde yapıyoruz. Renk geçişinde ip kötü görünmesin diye sık iğne yaparken buraya battım, ilmeği aldım. Diğer rengi sık iğnenin içinden beri geçiriyorum. Bu şekilde yeni renge başlıyorum. Şimdi turuncu ile işim bitti. Diğer renge başlıyorum. İpimi koparmıyoruz burada. 3 zincir çekerek başlıyorum. Şimdi boşlukta 3 trabzan yapıyorum. Şimdi bu aralarda çektiğimiz zincirler hepsi köşe olacak. Toplamda 6 tane köşe olacak. Şimdi köşenin yarısını yapacağım başlangıçta, diğer yarısını da bitişte yapacağım. Bu ilk trabzanım. Boşlukta 2 trabzan daha yapıyorum. Toplamda 3 trabzan oluyor. Şimdi aralarda hep birer zincir, sadece köşelerde 2 zincir yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Diğer köşeye geçiyorum. Köşelerde bir tarafta 3 trabzan, bir tarafta 3 trabzan yapacağız. 2, şimdi 3, köşenin yarısını yaptık. Arada 2 zincir, tekrar aynı boşluk içerisinde 3 trabzan daha yapıyorum. 2 ve 3, arada bir zincir, sıradaki boşlukta tekrar köşe yapıyorum. 1, 2 ve 3, arada 2 zincir, tekrar aynı boşluk içerisinde 3 trabzan daha yapıyorum. 1, 2 ve 3. Bu şekilde bütün boşluklara köşe yaparak sıra sonuna kadar yapalım. Sıra sonuna kadar geldim. Bir zincir çekip bu köşenin diğer tarafını yapıyorum. İlk başladığım boşlukta 3 trabzan daha yapıyorum. Bir zincir çekiyorum, aynı aşağıdaki gibi. Bu 3. zincirin içinden beri ipi alıyorum. Şimdi renk değiştiriyorum. Turuncuyu alıyorum, ilmeğin içinden beri bu şekilde geçiriyorum. Burada diğer rengi koparmıyoruz. Diğer sırada tekrar onunla başlıyoruz. 3 zincir çekerek yeni sıraya başlıyorum. Aynı boşlukta buradaki gibi 3 trabzan yapıyorum toplamda. İlk zincirimle birlikte 3 trabzan olmuş oluyor. Arada bir zincir. Şimdi aralarda hep trabzan yapmaya başlayacağız. Sadece bu köşelerde köşe yapacağız. Bu arada bir zincir çektiğimiz yere 3 trabzan yapıyorum. 1, 2 ve 3. Tekrar bir zincir çekerek köşeye geliyorum. Burada köşe yapmaya başlıyorum. 1, 2 ve 3, arada 2 zincir, tekrar aynı boşlukta 3 trabzan daha yapıyorum. Arada bir zincir, boşluğa giderek 3 trabzan yapıyorum. Bir zincir,
köşeye giderek köşe yapmaya başlıyorum. 1 2 3 arada 2 zincir, tekrar aynı boşlukta 3 trabzan, 2 ve 3. Bu şekilde sıra sonuna kadar aynı buralarda yaptığımız gibi bütün kenarlarda yaparak sıra sonuna kadar yapalım. Sıra sonuna kadar geldim. İlk başladığım yerde 3 trabzan daha yapıyorum. Şimdi sıramı birleştiriyorum. Bir zincir, 3. zincirin tepesine batarak ilmeği alıyorum. Şimdi diğer renge geçiyorum. Diğer rengi iplerin arasından geçirerek sıramı bitiriyorum. Yeni sıraya 3 zincir çekerek başlıyorum. Gördüğünüz gibi hep aynı işlemi tekrar ediyoruz. Toplamda 3 trabzan, 1 zincir. Bu aralarda hep birer zincir, 3 trabzan, 1 zincir, boşlukta 3 trabzan, 1 zincir, sonra köşe işlemini yapıyorum. Bir tarafta 3 trabzan, arada 2 zincir, tekrar aynı boşlukta 3 trabzan yapıyorum. Aynı işlemi yaparak bu köşelerden büyüyor yavaş yavaş. Bunu sıra sonuna kadar yapalım. Sıra sonuna kadar geldim. Bir zincir, 3. zincirin içinden böyle ilmeği alıyorum. Turuncu ipimi alıyorum. İlmeğin arasından geçirerek burada sıramı bitiriyorum. 3 zincir çekerek yeni sıraya başlıyorum. Boşlukta 3 trabzan, arada 1 zincir, sıradaki boşlukta 3 trabzan yapmaya başlıyorum. Bu şekilde bunu da sıra sonuna kadar aynı şekilde yapıyoruz. Gördüğünüz gibi hep aynı sırayı tekrar ederek her sırada renk geçişi yapıyoruz. Bunu büyütmek istediğimiz büyüklüğe kadar büyütüyoruz. Bakın şöyle katladığımız zaman yavaş yavaş oluşmaya başladı. Şimdi hep aynı sırayı tekrar ediyoruz. Bunu kendi ölçülerimize göre büyütüyoruz. Büyütünce nasıl ölçü alabileceğinizi size göstereceğim. Şimdi bunu büyütelim. Şimdi parçamı yapmak istediğim büyüklüğe kadar yaptım. Hemen şu şekilde katlıyorum ve ölçüyorum. Bu şekilde yarım hırka şeklini aldı. Bu şekilde kendime doğru ölçüyorum. Bu önden bu yana kadar geliyorsa benim için ideal ölçüye ulaşmıştır. Şöyle tekrar ölçüyorum. Burada bir kol geçecek mesafesi varsa benim için yeterli. Şu şekilde göstereyim size. Kolum rahatlıkla geçiyor. Bedeni de bu şekilde duruyor. Zayıf arkadaşlarda bu beden uyumlu olup kol hala kısaysa o hiç önemli değil. Burayı birleştirdikten sonra kolu biraz daha uzatabiliriz. Şu anda önemli olan bedeni ölçüyoruz. Beden ölçüsüne bakıyoruz. Bakın kol altını kolumun altına denk getirerek bedeni ölçüyorum. Bu öne 4-5 santimde kenar detayı gelecek. Onu da düşünerek ideal ölçüyü bulalım. Şu kadar da kenar detayı ekledikten sonra benim için yeterli. Kola da bakıyorum hemen. Kol da benim için uygun. Bu ölçü benim için yeterli. Siz de ördüğünüz danteli kendi üzerinizde ölçerek bu şekilde ideal ölçüyü bulabilirsiniz. Çünkü ipin kalınlığına ve el sıklığına göre bu sayılar değişecektir. En net ölçüyü bulmak için böyle ölçerek yapabilirsiniz. Şimdi bu kol kısmını birleştirmeye başlayalım. Şu şekilde daha önce birleştirdiğim parçayı size göstermek istiyorum. Kolunu birleştirdim. Böyle giydiğim zaman bakın kenar detayı da ekleyince benim için ideal bir ölçü oldu. Öne de bir kenar detayı ekledikten sonra benim için gayet güzel bir ölçü oldu. Parçam kolunu birleştirme aşamasına geldim. Az önce nasıl ölçü alacağımızı göstermiştik. Bu birleştirme aşamasında normal sıraya devam ediyoruz.
5 kenarı normal bir şekilde yapıyoruz. Sadece 6. kenarı yapmıyoruz. 6. kenarda bu kolla omuz kısmını birleştireceğiz. Kol ağzına doğru gideceğiz. Şimdi ben sadece bir kenar bıraktım. Son sırada burada birleştirme yapıyoruz. Bunu katlarken şu şekilde katlamamız gerekiyor. Şu anda ben bu köşedeyim. Böyle sola doğru buraya döneceğim. Bunu katlarken bakın bu köşenin, bu yaptığım köşe tam onun karşısındaki köşeye doğru katlıyorum. Bakın bu benim yaptığım sıra. Tam karşısındaki köşeye doğru katlıyorum. Böyle köşeleri ucuca getiriyorum. Katlayınca bu şekilde olacak bakın. Burası beden tarafı. Şu anda omuz kısmındayım. Kol şekli de oluştu. Burası kol altı. Burası kol ucu. Burası da kol ve omuz. Şimdi burayı birleştirerek kol ucuna doğru gideceğiz. Bunu bitirirken bu aşamada olması lazım. Bu başlangıç ilk kenar kol ağzı. Birleştirirken de son kenarda omuz kısmını birleştiriyoruz. Bu şekilde denk gelmesi lazım. İp koparmadan kol ağzını yapabilmek için, bir de başlangıç kısmında kol ağzında bitmek için bu şekilde bitmek gerekiyor. Eğer farklı kenarlarda da biterseniz bu şekli oluşturunca kopartıp kol ucunda öyle başlamanız gerekecek. Şimdi ben hiç ip koparmadan kol ağzına kadar birleştirmeye devam edeceğim. Şimdi normal köşenin 3 tane trabzanını yaptım. Köşeyi normal bir şekilde yapacağım. Bir zincir. Bu birleştirdiğim, tuttuğum köşelerden, bakın o diğer köşenin tam ortasından tığımı geçiriyorum. İlmeği oradan alıyorum. Bir zincir çekerek tekrar köşe yapmaya devam ediyorum. Normal sıralardaki gibi. 3 trabzan. Şimdi tekrar birleştirmeye devam ediyorum. Hem sıradaki trabzanı yapacağım hem de birleştireceğim. Bu köşenin yanındaki boşlukta, bakın trabzanlı yerlerin arasındaki boşluktan tığımı geçiriyorum. İlmeğimi oradan alıyorum. Bir zincir çekerek bunu da burada birleştirmiş oluyorum. Şimdi tekrar tığıma dolayarak sıradaki boşlukta trabzan yapmaya başlıyorum. Normal sıralardaki gibi. 3 trabzan. 1 2 ve 3. Şimdi tekrar tığımdan çıkardım. Birleştirme aşamasına gidiyorum. Bakın burada birleştirmiştim. Şimdi sıradaki boşluktan tığımı alıyorum. Tığımı buradan geçirirken bakın burası ön yüzü, burası arka. Ön yüzünden beri tığ geçirip ilmeği böyle alıyorum. Bir zincir çekerek bu kenarda burada birleştirmiş oluyorum. Şimdi tığıma dolayarak sıradaki boşluğa giderek trabzanımı yapıyorum. Trabzan aşamaları normal bir şekilde yapıyoruz. Normalde aralarda bir zincir çekiyorduk. Şimdi o zinciri birleştirdikten sonra yapıyoruz. Tığdan çıkarıyoruz. Bakın şimdi sıradaki boşluğa gidiyorum. Boşlukta tığımı oradan geçirip ilmeği alıyorum. Ondan sonra bir zincir çekerek sıradaki trabzanları yapıyorum. Birleştirme aşaması da bu şekilde kolay. 3 trabzan, tığımı ilmekten çıkarıyorum sıradaki boşluktan. Aldıktan sonra bir zincir, sonra trabzan yapmaya başlıyorum. Birleştirme aşaması da bu şekilde kolay. Daha fazla bu kısmı göstermeyeceğim. Hala anlamayanlar varsa videoyu bu köşeye kadar geri alarak tekrar izleyebilirsiniz. Bu şekilde birleştirmeye devam ediyorum. Bu kol ucuna kadar birleştirelim. Ben bunu turuncuda bitirmek istedim. Çünkü bu kol ucu kısmını turuncuyla yapmak istediğim için ben bu renkte bitirdim. Siz bunu düşündüğünüz renkle son sırayı yaparak bu manşet kısmını o iple yapabilirsiniz. Yani son sırayı bu manşette hangi rengi düşünüyorsanız o rengi yapın. Belki yani bu krem rengi beğeniyorsanız kremle de yapabilirsiniz. Ben turuncuyla yapmak istediğim için son sırayı turuncuyla bitirdim. Bu şekilde sıra sonuna kadar yapalım. Kolu kenara kadar birleştirdim. Şimdi son köşeyi birleştireceğim. Ondan sonra kol ucuna döneceğim. Krem iple işimiz bitti. Krem ipi burada kesip arkada saklayalım. Bir zincir çekiyorum.
Bakın köşeye geliyorum. Köşenin diğer kısmını yapıyorum. Diğer 3 trabzanını yaptım. Köşede bir zincir çekiyorum. Diğer köşenin içinden beri ilmeğimi alıyorum. Tekrar bir zincir çekerek burada yaptığımız başlangıç noktasına batarak bu köşeyi de bu şekilde birleştiriyoruz. Şimdi omuz ve kol birleşti. Şimdi kol ucunu yapıyoruz. Eğer bu sizin için yeterli bir kol uzunluğu değilse, şimdi burada böyle dönerek bu sıra eklemeye devam edebilirsiniz. Ben direkt kol ucunu yapacağım. Bu kenar örmeyeceğim için bu krem rengi kestim. Kol ucuna biraz daha örmek istiyorsanız direkt buradan başlayarak da örebilirsiniz. Şu şekilde yapayım. Burada birleştirirken eğer bunu sıra devam etmek isteyenler bu şekilde bitirme aşamasını bu şekilde yapsın. Tığına dolayarak burada burada ilk başladığımız yere batarak bu şekilde çakma trabzan yapıp burada trabzan yapmaya başlayabilirsiniz. 3 zincir boşlukta bu şekilde 3 trabzan, arada bir zincir, sıradaki boşlukta 3 trabzan. Bu şekilde aynı normal sıralarda ördüğümüz gibi buraya sıra eklemeye başlayabilirsiniz. Ben ipimi kestiğim için turuncuyla gösterdim ama siz aynı rengi devam edebilirsiniz. Burada ekruyla başlayıp bir sıra ekru, bir sıra turuncu, yani bu renkte değil, yaptığınız renklerde sıradaki renk hangisi ise onunla bu şekilde dönerek buraya sıra ekleyebilirsiniz. Bir sıra ben komple göstereyim. Bunu sıra sonuna kadar yapayım. Tekrar yeni sıraya nasıl başlayacağınızı göstereyim. O şekilde kol uzunluğuna devam edebilirsiniz. Ama ben sonra orayı sökeceğim. Lastik yapmaya başlayacağım. Şimdi sıra sonuna kadar geldim. Bunu ben bu köşenin içine yapmıştım. İsterseniz bunu direkt bu şekilde birleştirebilirsiniz de. Yani buradan direkt birleştirme aşamasına geçebilirsiniz. Ya da bu köşenin içine de 3 tane daha trabzan yapabilirsiniz. Hangisi daha iyi duruyorsa onu seçelim. Burada da birleştirirken tekrar ortada yapabilmem için bu 3 trabzanı yaptıktan sonra sadece sık iğne ile birleştiriyorum zincir yerine. Tekrar aynı boşlukta yapabilmek için. Şimdi boşluğa tekrar trabzan yapacağım. 3 zincir, bakın buradaki boşluğa 2 trabzan daha yapıyorum. İlk zincirle toplam 3 oluyor. Bir zincir, sıradaki boşluğa 3 trabzan yapıyorum. Tabii ben şu anda bu iple devam ettiğim için yapıyorum ama bu turuncudan sonra ekru olacaktı. Ekrudan sonra turuncu. Renk sıralamasına göre bunu devam edin. Ben şu anda yapılışını gösteriyorum. Bu şekilde her sırayı böyle ekleyerek kol ucuna gelene kadar, kolumuzun hangi aşamasına gelmesini istediğimiz bölüme kadar yapabiliriz. Uzun yapıp manşeti dar yapınca böyle daha bir salaş görüntüde yapabilirsiniz. Bu kısım sizin göz zevkinize göre, kullanmak istediğiniz şekle göre yapıyorsunuz. Benim hırkam büyük beden olduğu için, ekstra fazla sıra eklediğim için kollarım da çok fazla uzun değil benim. O yüzden bu bedende yaptığım uzunluk benim için yetiyor. Bir de manşet ekleyince benim kol ölçüme göre ideal bir ölçü. Bu kol ölçüsünü dediğim gibi, eğer sizin bedeniniz daha küçük bir bedendir, kol kısa geliyordur, bu şekilde ekleyerek kolu uzatabilirsiniz. Tabi dediğim gibi burayı tekrar karıştırmayalım. Renk sıralamasına göre devam ediyoruz. Ben ekruyu kestiğim için turuncuyla gösterdim. Ama bu şekilde yapmak da bir model. Tek renk olarak da devam edebilirsiniz manşete kadar. Şimdi ben bu birleştirme aşamasına kadar sökeceğim. Orada manşeti yapacağım. Siz de bu kolu uzatmak isteyenler bu kolu uzatıp şu anda yapacağım manşet aşamasına başlayabilirsiniz. Şimdi oraya kadar söküp geliyorum. Ben birleşim aşamasına kadar geldim. Burada manşet yapmaya başlayacağım. Şimdi yapacağımız manşet tekrar kişiye özel olacak. Bunu herkes kendi ölçüsüne göre yapacak tekrar. Direkt manşeti ön kısımda yaptığımız gibi hiç burada kolu büzmeden, yani hiç büzgü yapmadan direkt düz olmasını istiyorsak bu şekilde de manşet yapabilirsiniz.
Ama ben bu şekilde kolu toplanmış lastik şeklinde istiyorsanız bu şekilde de yapabilirsiniz, iki türlü. Benim gibi yapmak isteyenler şu anda yapacağım aşamada yapacak. Ama normal önde yaptığımız gibi hiç toparlanmadan direkt kenar kısmı isteyenler boşlukta bir sık iğne, böyle trabzanların üzerinde bir sık iğne, hiç çoğaltma, eksiltme yok. Trabzanların üzerinde bir sık iğne, boşlukta bir sık iğne, trabzanların üzerinde bir sık iğne. Bunu büzmek istemeyenler, düz olanlar için sadece bir sıra sık iğne yapacaklar sıra sonuna kadar. Ama büzmek isteyenler, biz bunu burada azaltmamız lazım. Şimdi sık iğne yapmaya başlıyorum. Burada bir sıra sık iğne yapacağız ve kesme işlemi yapacağız. Birleştirmiştim. Boşlukta batıyorum. Bu zincirin içinden beri çıkıyorum. Yani bu trabzan tepesine batmış oluyorum. İpimi oradan alıyorum. Bu şekilde bir sık iğne yapıyoruz. Birer tane ilmek arada kesmiş oluyoruz. Bakın bu ikinci trabzan tepesinden batıyorum. İkinci trabzan tepesinden çıkıyorum. Yani ikisinin içinden geçerek bir ilmek alıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Bu boşlukta da bir zincir çektiğimiz için burayı da bir ilmek olarak sayıyorum. Boşluktan batıyorum. Sıradaki trabzan tepesinden çıkıyorum. İlmeğimi ikisinin içinden geçirip bir sık iğne yapıyorum. Şimdi ikinci trabzan tepesinden batıyorum. Her boşluk ve trabzanın üzerinde birer sefer batıyoruz. En son buradan çıkmıştık. Buradan çıkıp bunun tepesinden batmıyoruz bu şekilde. Birincinin tepesine battık. Burada işimiz bitiyor. İkinci trabzan tepesinden tekrar üçüncü trabzan tepesinden çıkıyoruz. İpimi ikisinin içinden geçirip bir sık iğne yapıyorum. 2 ile 3. trabzanla da işim bitti. Şimdi boşlukta, yani burada bir zincir var. Boşluktan giriyorum. Sıradaki trabzan tepesinden beri çıkıyorum. İpimi oradan alıyorum. Bir sık iğne. Bu şekilde aralarda birer tane kesmiş oluyoruz. Sıradaki trabzan tepesinden girip diğer trabzan tepesinden çıkıyorum. İpi oradan alıyorum. Bu şekilde bir sık iğne. Boşluktan bu şekilde hep 2-2 yaparak birer tane ilmek kesiyoruz. Bakın boşlukta. Sıradaki trabzandan batıyorum. Bakın hafif toparlanmaya başladı. Boşluktan batıyorum. Trabzan tepesinden çıkıyorum. İpimi oradan alıp bir sık iğne. Bakın hep 2-2 yapıyoruz. Bu trabzan tepesinden batıyorum. Sıradaki trabzan da tepesinden çıkınca, yani 2 tane trabzan tepesine batmış oluyorum. Oradan ipi alıyorum. Bu şekilde sık iğne yapıyorum. Bu işlemi sıra sonuna kadar yapalım. Sıra sonuna kadar geldim. Trabzanların tepesinde yaptım. Boşlukta batıyorum. Bakın burada bir de aradaki birleştirme yerine de batarak burada da bir tane sık iğne yaparak sıramı bitiriyorum. İlk sık iğnenin tepesine batarak burada sıramı birleştiriyorum. Bu manşeti kontrol ediyoruz. Kolumuzu geçirince böyle çok aşırı bolluk yoksa böyle tek sırada bırakabiliriz. Hala çok bolsa bu işlemi bir sıra daha yapabiliriz. Bu işlemi sizin bileğinizin ölçüsüne göre tekrarlayabilirsiniz. Eğer bunu bir sıra daha küçültmek isterseniz aynı diğer sırada yaptığımız gibi bu şekilde sıradaki sık iğnenin içinden diğer sık iğnenin içinden çıkarak bu şekilde kesme işlemine devam edebilirsiniz. Eğer bunu çok küçültmeyip sadece birazcık daralsın istiyor derseniz, sadece ben biraz daraltmak istiyorum derseniz, bir sık iğnenin üstüne normal bir sefer batıp bir tane kesebilirsiniz. Bir normal böyle bir tane kesebilirsiniz. Bir normal sık iğne bir tane kesebilirsiniz. Ya da ondan daha az yapmak istiyorsanız 2 normal sık iğne bir tane kesebilirsiniz. O şekilde de bu kısmı ayarlayabilirsiniz. Sıra sonuna kadar yapın. Şimdi manşet yapılışına geçebiliriz. Bana hafif bol olduğu için böyle
Eğer bir sıra daha aynı burada yaptığım gibi yaparsam yarısına kadar gelecek. Bu benim için çok sıkı olacak. Sıra sonuna kadar geldim. Bir sefer daha kesme işlemini yapıyorum. Ve sıramı burada birleştiriyorum ilk yaptığımı. Şimdi manşeti yapmaya başlıyorum. Bakın bu genişlik benim için yeterli. Daha fazla kesmek istemiyorum. Çok da dar olmasını istemedim. Şimdi manşeti yapmaya başlıyoruz. Bu manşeti yaparken bu genişliği siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Kaç santim genişliğinde istiyorsanız bu manşet kısmını o genişlikte zincir çekin. Ben bunun için 10 zincir üzerine bu manşeti yaptım. Daha dar da yapabilirsiniz. 5 zincir, 15 zincirin üzerine de 20 zincirin üzerine de zevkinize göre bu manşet kısmını genişletebilir ya da daraltabilirsiniz. Ben 10 zincir üzerine yaptım. 10 zincir manşet için bir zincirde dönüş, toplamda 11 zincir yapıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 dönüş içinde bir zincir yapıyorum ve sık iğne yapmaya başlıyorum. İkinci zincirin içinden bir sık iğne. Bütün zincirlerin içinde birer tane sık iğne yapıyoruz ve toplamda sıra sonuna kadar 10 tane sık iğne oluyor. Sırasıyla bütün zincirlerin içinde birer tane sık iğne yaparak sıra sonuna kadar toplamda 10 tane yapalım. Bunu her sırada sayalım. 10 tane sık iğne olması gerekiyor. Bazen farkında olmadan eksik ya da fazla yapmış oluyoruz. Bunu her sırada sayalım. Sonuncu zincirin üzerine de bir sık iğne yapıyorum. Hemen kontrol ediyorum 10 tane mi diye. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi bu yaptığımız sırayı bu kola doğru birleştiriyorum. Bakın ilk sık iğnenin arka telinden ipimi alıyorum. İlmeğin içinden geçirerek burada bu sırayı birleştirmiş oluyorum. Şimdi yeni sıraya başlayabilmek için burada bir zincir çekmiştik ama bu tarafta da birleştirmemiz gerekiyor. Onun yerine sıradaki sık iğnenin içinden arka telinden bir iz sürme yaparak yeni sıraya başlıyorum. Sıramı dönüyorum. Sık iğne yapmaya başlıyorum. İlk sık iğnenin tepesinden arka telinden bir sık iğne yapıyoruz. Bu manşeti yaparken hep arka tellerine batıyoruz. Lastik görünümü vermek için hep arka tellerine batıyoruz. Bakın arka telinin bir sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde bütün 10 tane sık iğnenin arka tellerine batarak sıra sonuna kadar sık iğne yapıyoruz. Sonuncu sık iğnenin tepesine de gelerek bir sık iğne yapıyorum. Burada dönüş için yaptığımız zincirin tepesine batmıyoruz. Ve toplamda 10 tane. Bunu her sırada sayalım. Dediğim gibi eksik ya da fazla olmasın. Bir zincir çekerek sıramı dönüyorum. Bakın lastik görünümü vermeye başladı. İlk sık iğnenin arka teline batarak sık iğne yapmaya başlıyorum. Arka teline batarak bir sık iğne. Bu şekilde bütün sık iğnelerin tepesine batarak bu kenara kadar toplamda 10 tane sık iğne yapıyorum. Sonuncu sık iğnenin tepesine de batarak bir sık iğne yapıyorum. Sadece sık iğnelerin üzerine batıyoruz. Bu kenardaki iz sürmelere batmıyoruz. Şimdi sıramı birleştirmek için sıradaki sık iğnenin, bakın dönüşte buraya batmıştım. Şimdi sıradaki sık iğnenin içinden ipimi alıyorum. İz sürme yaparak birleştiriyorum. Yeni sıraya başlamak için şu anda battığımın yanındaki sık iğneye batarak bir iz sürme yaparak yeni sıraya başlıyorum ve sıramı dönüyorum. Tekrar sırasıyla hepsinin üzerine bir sık iğne yapmaya başlıyorum. İlk sık iğnenin tepesine batıyorum. Sıradaki sık iğnenin tepesine batıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar
Bütün sık iğnelerin üzerine birer tane sık iğne yapıyorum. Bunu her sırada kontrol edelim. Toplamda 10 tane sık iğne olması gerekiyor. Sıra sonuna kadar geldim. Sonuncunun üzerine batarak bir sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekerek sıramı dönüyorum. Gördüğünüz gibi hep bu iki sırayı tekrar ediyoruz. Son iki sıra daha yapıp ondan sonra sıra sonuna kadar yapalım. İlk sık iğnenin tepesine batarak bir sık iğne, sıradaki sık iğnenin tepesine batarak bir sık iğne. Bu şekilde sıra sonuna kadar yapıyoruz. Hiç çoğaltma, eksiltme yok. Hepsinin arka teline, her sırada bu sık iğneleri arka teline yapıyoruz ki lastik görünümü versin. Sırasıyla arka tellerine, sonuncuya da batıyorum. Sonuncu sık iğnenin üzerine de bir sık iğne. Şimdi sıradaki sık iğnenin, yani kol tarafındaki sık iğnenin arka teline batarak ipi oradan alıyorum. İlmeğin içinden geçirerek burada iz sürümü yapıyorum. Burada sırayı birleştiriyorum. Şimdi yeni sıraya başlamak için sık iğnenin içinde tekrar bir iz sürümü yapıyorum ve sıramı dönüyorum. Sırasıyla bu sık iğnelerin arka tellerinden sık iğne yapmaya başlıyorum. Gördüğünüz gibi bu manşet kısmı da kolay. Bu şekilde bütün sık iğnelerin üzerine sık iğne yaparak manşetimizi tamamlıyoruz. Sıra sonuna kadar geldim. Bir zincir çekerek sıramı dönüyorum. Gördüğünüz gibi çok fazla anlatarak videoyu uzatmama gerek yok. Hep bu iki sırayı tekrar ederek bunu bütün sık iğneler bitene kadar, yani buraya kadar, kol sonuna kadar yapıyoruz. Eğer hala anlamadıysanız videoyu başa alarak buradan tekrar izleyebilirsiniz. Çünkü yapım aşamaları aynı. Ben videoyu uzatmama gerek yok. Şimdi bunu kol sonuna kadar yapalım. Şimdi sıra sonuna kadar geldim. Sadece bir tane batma yeri kaldı. Bunu da bu sırayı yaparken birleştireceğim ve oraya batacağım. Ben bu yönden buraya doğru gidiyorum ama bu yönden bu tarafa da olabilir. Hiç sıkıntı değil. Benim sıra bu şekilde denk geldi. Şimdi hem burayı birleştireceğim. En sonunda bu bir taneye batacağım. Şimdi bir zincir çektim ve sıramı döndüm. Yine bu arka teline batacağım. Bu başlangıç sırasında zincir çekmiştik. Onun da bu şekilde bir teline batarak ikisinin içinden ipi alarak bu şekilde iz sürümü yapacağım. Bu sırada iz sürümü yaparak birleştiriyorum. Sık iğne yapmıyorum. Sıradaki sık iğnenin arka telinden, bu başladığımız zincirin de arka telinden bu şekilde iz sürümü yaparak birleştiriyorum. Arka telinden, bu zincirin de tek telinden ipimi alarak iz sürümü yapıyorum. Arka telinden bu zincire de batarak bir tel, bu sık iğnenin arka teli, bu zincirin de tek teline batarak ikisini birlikte ipi oradan alıyorum. İlmeklerin içinden geçirerek iz sürümü yapıyorum. Sırasıyla bütün zincir ve sık iğnelerin tepesinde aynı işlemi yapıyorum. Toplamda 10 tane zincir ve sık iğne vardı. Hepsinin tepesine batarak sıra sonuna kadar yapıyorum. Bu işlemi çok sıkmayalım ki burayı böyle germesin. Normal bir ölçüde yapalım ki burası normal dursun. Sonuncusuna da batıyorum. Burada iz sürme işlemi bitti. Şimdi sadece bir tane batma yeri var burada. Onu da batarak sıramı bitireceğim. İçinden beri, bakın bu ilmeğin ortasından beri buradaki sık iğnenin, yani tek telinden batmış oluyorum. Bu ilmeği aşağı doğru çektiriyorum. Hem burayı birleştirmiş oluyorum hem de sırayı bitirmiş oluyorum. İpimi böyle kesip bu arkada ipimi saklıyorum.
hafif uzun kestim. Bu arkalarda ipi saklıyorum. Fazlalık ipi kesiyorum. Bu şekilde manşet işlemi bitiyor. Kolumda bitmiş halini size göstereyim. Bakın benim için ideal ölçüye geldi. Ne çok sıkıyor ne de bol. Bu şekilde tam ideal ölçü oldu. Bu sık iğneyi dediğim gibi ayarlarsanız ideal ölçüye ulaşmış olursunuz. Kolumuz hazır. Bu şekilde 2 parça hazırlıyoruz. Sonra bunları birbirine ekliyoruz. Hırkanın 2 parçasını da hazırladım. Kollar bitti. Omuzlar, kollar birleşti. Manşet kısımları tamamlandı. Şimdi arka ortasını ve etek ucuna yapmaya devam edeceğiz. Şimdi bir parçaya omuzundan başlanacak arkası için. Bu ikinci parçanın da şurası ön ortası. Bakın böyle masanın üzerine düzenlemiştim. Burası ön etek ucu. Bir tanesine de bu şekilde etek ucundan başlanacak. Böyle yapmamızın sebebi ördüğümüz örgüler aynı yönde olması için. Birini omuzdan başlayacağız. Arkadan etek ucundan öne doğru geleceğiz. Diğerinde ise önde etek ucundan başlayıp bu şekilde arka ortasında bitireceğiz. Bu yönleri karıştırmayalım. Bakın bir tanesini burada tutuyorum. Bunu etek ucundan başlayacağım. Diğer parçayı alıyorum. Omuzdan başlayacağım. Bakın burası omuz. Arka ortası. Bakın yüzü bana doğru olduğu için ben de bu yöne doğru gittiğim için buradan başlayacağım. Şimdi en son turuncuyla başlamışım. Şimdi ekru renkle başlayacağım. Normal sıralarda yaptığımız gibi yapacağız. Örgüsünde bir değişiklik yok. Sadece başlangıç ve bitiş kısımlarını size göstereceğim. İlk önce omuzdan olanı başlıyorum. Bir zincir çekerek burada başlıyorum. Bakın şurada köşede, köşenin içinde ipimi burada sabitleştiriyorum. 3 zincir çekerek başlıyorum. Bu benim ilk trabzan yerine 2 trabzan daha yapıp toplamda 3 trabzan yapıyorum. 1 2 çektiğim zincirle toplamda 3. Bir zincir, bakın sıradaki boşluğa giderek 3 trabzan yapıyorum. 1 2 3 bir zincir, sıradaki boşluğa giderek 3 trabzan yapıyorum. Bu şekilde omuzdan başladım. Arka ortayı yapıyorum. Bu şekilde köşeye kadar bunu yapalım. Sonra diğer parçayı alıyorum. Bakın burası omuz, ön ortası, etek ucundan başlıyorum. Bunda da bir zincir çekiyorum. Boşlukta ipimi burada sabitleştiriyorum. 3 zincir çekerek sıraya başlıyorum. Boşlukta 2 trabzan daha yapıyorum. Ve ilk zincirle birlikte toplamda 3 olmuş oluyor. Bir zincir çekerek sıradaki boşluğa batıyorum. Burada da 3 trabzan yapmaya başlıyorum. Bir zincir, sıradaki boşluğa gidip 3 trabzan yapıyorum. Şu anda etek ucundan başladık. Bunu da köşeye kadar, yani burası da arka ortası, arka köşeye kadar bunu tamamlayalım. İkisini de yapıp geliyorum.
Bakın etek ucundan başlamış olduğumu köşeye kadar geldim. Köşeyi de normal köşelerde yaptığımız gibi yapıyoruz. Bir zincir, köşede 3 trabzan, 1 2 3, arada 2 zincir, tekrar aynı boşlukta 3 trabzan daha yapıyorum. 2 3, bir zincir, sıradaki boşluğa gelerek 3 trabzan daha yapıyorum. 1 2 ve 3. Bunu da aynı şekilde bu arka ortasını da bu yakaya kadar yapalım. Diğer parçayı da göstereyim. Bakın diğer parçayı da yakadan başlamıştık. Etek ucuna kadar yaptım. Bunun köşesini de aynı şekilde yapıyorum. Bir zincir, köşede 3 trabzan, arada 2 zincir, tekrar köşe içinde 3 trabzan daha yapıyorum. Arada bir zincir, sıradaki boşluğa giderek 3 trabzan yapıyorum. Bunun da etek ucunu yapıyoruz. Bu şekilde köşeye kadar bunu da yapalım. Bunu köşeye kadar, diğerini de yakaya kadar yapalım. Sıra sonunu size göstereyim. Etek ucundan başlayanı omuza kadar geldim. Bakın bunda omuzda nasıl başladıysam bunda da omuzda aynı şekilde bitecek. Bir zincir çekip bu köşenin içinde 3 trabzan yapıyorum. Bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Bu şekilde. Bunun omuzunda nasıl başladıysam diğerinde de aynı. Bunda etek ucunda başladığım için etek ucunda böyle başladım. Omuzda aynı bittim. Bakın bunun etek ucunda nasıl başladıysam bu diğerinde etek ucunda o şekilde bitirmem gerekiyor. Bakın bunu omuzdan başladım. Arka köşeyi yaptım. Ön etek ucunun köşesine doğru geldim. Bakın burası yaka. Burası ön olacak. Öndeki köşe. Bir zincir çekip aynı diğerinin etek ucunda başladığım gibi aynı şekilde yapıyorum. Köşenin içinde 3 trabzan. 1 2 ve 3. Bir zincir çekerek bunu da burada kesiyorum. Bu şekilde. Şimdi ikinci sıraya başlıyoruz. İpleri burada kestiğimiz için buradan geri dönemiyoruz. O yüzden tekrar hani bu ördüğümüz örgülerin aynı yönde olması için bu başladığımız yerden tekrar başlıyoruz. Bunu omuzun oradan başlamıştım. Tekrar aynı yerden başlıyorum. Hep başlangıç aynı yerde olacak, bitiş aynı yerde olacak, aynı yönde olması için. Buradan başlayıp diğer ucunda ipi keseceğiz. Bir zincir çekip yeni sıraya başlıyorum. Bunun 3. zincirin tepesine batarak ipi oradan alıyorum. İpimi burada sabitleştiriyorum. Bu örgüyü hep boşluklarda yapıyoruz. Burada sadece 4 zincir çekip buradaki yeni sıraya başlıyoruz. Direkt buradan da başlanabilirdi ama benim yeni sırada boşluğa yapabilmem için burada bir boşluk oluşturmam gerekiyor. Çünkü buradaki aynı işlemi burada tekrar yapacağız. O yüzden bir boşluk oluşturmam gerekiyor ve buranın da düz olması gerekiyor. Şimdi burada 3 trabzan yapıyorum. 2 ve 3, arada bir zincir, sıradaki boşluğa gelerek tekrar 3 trabzan yapıyorum. 1 2 ve 3, arada bir zincir, sıradaki boşluğa giderek 3 trabzan yapıyorum. Şimdi bunu aynı şekilde bu sırayı da devam ediyorum.
köşeyi tekrar göstermeyeceğim. Videoyu uzatmamak için köşeyi de dönüyoruz. Bu kenara kadar, bu boşluğa kadar yapalım. Bunu omuzdan başladık. Şimdi diğer parçaya gidiyorum. Bunu da nereden başladıysam oradan başlıyorum. Bakın bunu etek ucundan başlamıştım. Bir zincir. Üçüncü zincirin tepesine batarak bunu da aynı şekilde başlıyorum. Aynı diğerinde yaptığımız gibi bunda da 4 zincirle başlıyorum. Sıradaki boşluğa giderek 3 trabzan yapıyorum. 1 2 ve 3. Arada bir zincir, sıradaki boşluğa giderek 3 trabzan yapıyorum. 1 2 ve 3. Bunu da aynı şekilde tamamlıyoruz. Bunu da burada sıradaki boşlukta buraya işlem yapabilmek için bu şekilde yaptık. Bunu da etek ucundan başladım. Bu köşeyi tekrar göstermeyeceğim. Köşeyi de dönüyoruz. Bu yakaya kadar, bu boşluğa kadar bunu da yapalım. Bunu omuzdan başlamıştık. Etek ucuna kadar geldim. Bütün boşluklara battım. Şimdi son işlemi yapacağız. Bir zincir çekip buradaki trabzan tepesinde böyle bir telinden, bir de trabzandaki telinden batarak trabzan yapıyorum. Bir zincir çekerek ipimi burada kesiyorum. Diğerinde etek ucundan başlamıştım. Yakaya kadar geldim. Son boşluğa battım. Bir zincir çekip bunu da aynı şekilde son trabzan tepesinde bir trabzan yaparak burada boşluk oluşturuyorum. Yeni sırada buraya trabzan yapacağız. İpimizi kesiyoruz. Ben buna 2 sıra daha ekleyeceğim. Aynı bu 2 sırayı tekrar edeceğiz. Zincir çekerek başlangıç noktasından ipimi sabitliyorum. 3 zincir çekerek yeni sıraya başlıyorum. Boşlukta toplam 3 trabzan yapıyorum. İlk yaptığımla birlikte 2 oldu. Bir tane daha yapıyorum. 3. Arada bir zincir çekiyorum. Sıradaki boşluğa gidip 3 trabzan yapıyorum. 1 2 ve 3. Tekrar arada bir zincir, sıradaki boşlukta 3 trabzan. Aynı normal sıralarda yaptığımız gibi. Bunu omuzdan başladım. Bakın köşeyi de yapıyorum. Normal diğer sırada bittiğimiz yere kadar, bu son boşluğa kadar yapıyoruz. Bu diğerinde de başlangıcını göstermeyeceğim. Aynı, bakın bunda da etek ucunda başlamıştım. Aynı buradakini buraya yapıyoruz. Boşlukta başlıyoruz. Omuza kadar, son boşluğa kadar yapalım. İkisinde sıra sonuna kadar geldim. Birini yakadan başlamıştım. Bu şekilde etek ucuna kadar yaptım. Diğerini de etek ucundan başlamıştım. Yakaya kadar geldim. Son boşlukta aynı buradaki gibi 3 trabzan yaparak sırayı tamamlıyorum. En son bir zincir çekerek ipimi kesiyorum. Şimdi yeni sıraya başlıyoruz. Şimdi son sırayı yapıyoruz. Bu sırada sıramızı birleştireceğiz. Aynı buradaki gibi turuncu sıraya başlayacağız. Bu yakadan başladığımız parçayı yakadan başlayıp bu etek ucuna kadar normal burada yaptığımız gibi birleştiriyoruz. Etekten başladığımız parçayı aynı buradaki gibi turuncuyu başladığımız gibi başlıyoruz. Bu köşeye kadar yapıyoruz. Bu köşeden sonra diğer parçaya birleştiriyoruz. Turuncuyu da aynı burada başladığımız gibi başlıyoruz. Bir zincir. Bu çektiğimiz 3 zincirin 3. zincirin içinden beri ipimi alıyorum. Bu ilmeğin içinden geçiriyorum. Buradaki gibi 4 zincir çekerek başlıyorum. 1 2 3 4. Sıradaki boşluğa giderek 3 trabzan yapıyorum. 1 2 ve 3. Bir zincir çekerek sıradaki boşluğa gidiyorum.
Burada da 3 trabzan yapıyorum. Bu sırayı normal sırada yaptığımız gibi etek ucuna kadar yapıyoruz. Bunu yakadan başlamıştım. Etek ucuna kadar ördüm. Burada aynı buradaki gibi boşluk bırakıyorum. Bu trabzan tepesine batarak burada arada bir zincir çekmiştim. Bir zincir çektikten sonra bu şekilde trabzan yapıyorum. Bir zincir çekerek ipimi burada kesiyorum. Birinci parça hazır. Şimdi ikinci parçaya başlıyorum. İkinci parçada da aynı sırayı yapacağız. Ama burada birleştirmeye de başlayacağız. İkinci parçada da etek ucundan başlıyoruz. Bir zincir çekerek başlıyorum. Aynı diğer tarafta başladığımız gibi. Üçüncü zincirin tepesine batarak burada başlıyorum. İpimi burada sabitliyorum. 4 zincir çekiyorum. Sıradaki boşlukta 3 trabzan yapmaya başlıyorum. Normal sıralardaki gibi hiçbir değişiklik yok. Bir zincir, sıradaki boşlukta 3 trabzan. Bu şekilde aynı buradaki sıradaki gibi yapıyoruz. Bu köşeye kadar yapıyoruz. Bunu diğer tarafla birleştirmeye başlayacağız. Buraya kadar yapalım. Etek ucunu tamamladım. Köşeye kadar geldim. Şimdi köşenin tek tarafını yapıyorum normal bir şekilde. 3 trabzan, bir zincir çekip diğer parçayı alıyorum. Diğer parçayı birleştirmeye başlıyoruz. Birleştirme aşamasını ben etek ucundan başlamak istedim kafa karışmasın diye. Ama siz unutup ikinci parçada yakadan başladıysanız birleştirmeye yakadan başlayıp bu etek ucuna kadar gelip sonra etek ucunu tamamlayacaksınız. Diğer parçadan da birleştirebilirsiniz. Ben bu şekilde anlatımı daha kolay olacağını düşündüğüm için bu şekilde birleştirmek istedim. Şimdi bu köşenin tek tarafını yaptıktan sonra bir zincir çekiyorum. Tığımı ilmekten çıkarıyorum. Diğer parçanın arka köşesi, bakın burası enseydi. Enseyi köşeye kadar örmüştük. Bu şekilde masanın üzerine ayarladım. Burası arka köşe. Köşenin oradan tığımı geçiriyorum. İpimi buradan alıyorum. Bir zincir çekerek trabzan yapmaya devam ediyorum. Aynı boşluk içerisinde köşenin diğer tarafını yapıyoruz. 3 trabzan, 1 2 ve 3. Şimdi birleştirme aşaması aynı kol ve omuzda yaptığımız gibi olacak. Karşı taraftaki sıradaki boşluğun içinden biri ilmeğimi oraya alıyorum. Bir zincir çekerek benden taraftaki boşlukta 3 trabzan yapmaya başlıyorum. 1 2 ve 3 ilmekten tığımı çıkarıyorum. Diğer parçadaki sıradaki boşluktan ilmeğimi alıyorum. Bir zincir çekerek trabzan yapmaya devam ediyorum. Benden taraftaki boşlukta 3 trabzan yapıyorum. 1 2 ve 3 ilmekten tığımı çıkarıyorum. Bakın sıradaki boşluğa gelerek ilmeğimi oradan alıyorum. Bir zincir çekerek trabzan yapmaya başlıyorum. Benden taraftaki boşlukta 3 trabzan yapıyorum. Bu şekilde sırasıyla bütün boşluklara batarak bu arka ortayı yakaya kadar birleştirelim. Bu son boşluğa kadar birleştirelim. Sıra sonuna kadar geldim. Son bir boşluk kaldı. Bakın bu boşluğun, şu en başta yaptığım boşluğun oradan da ilmeğimi alıyorum. Bu boşluktan ilmeği aldıktan sonra zincir çekmeyeceğim. Direkt tığıma dolayıp bu trabzan tepesine batıyorum. Bir trabzan yapıp bir zincir çekiyorum ve ipimi burada kesiyorum. Eğer bu etek ucuna boyunu biraz daha uzatmak istemiyorsanız sık iğne yapmayı buradan başlayabilirsiniz. Hiç ipinizi kesmeden. Şimdi iki parçamız artık birbirine birleşti. Bu tek parça oldu. Bunun boyunu uzatmak isteyenler şimdi etek ucuna sıra eklemeyi de göstereceğim.
Onu istediğiniz kadar sıra ekleyebilirsiniz. Ben iki renkten de birer sıra göstereceğim. Normal bu etek ucunda başladığım yerden başlıyorum. Çünkü aynı yönde olmasını istiyorum. Bakın şu anda yüzü bana doğru bakıyor. Burası ön parça. Diğer sıralarda bakın etek ucundan başlamıştım. Aynı yerden başlıyoruz. Bir zincir çekiyorum. Aynı bu sıralarda yaptığımız gibi boşlukta başlıyorum. İpimi burada sabitleyip 3 zincir çekerek yeni sıraya başlıyorum. Boşlukta 2 trabzan daha yaparak toplamda 3 trabzan olmasını sağlıyorum. İlk zincirle birlikte 2 oldu. Ve bununla birlikte 3 oldu. Bir zincir çekiyorum. Boşlukta 3 trabzan yapıyorum. Bir zincir, sıradaki boşlukta 3 trabzan yapıyorum. 1 2 ve 3. Bu şekilde bu birleşim noktasına kadar yapalım. Burada da gösterip sonra diğer kenara kadar yapalım. Şimdi buraya kadar yapalım. Arka ortasına kadar geldim. Bir zincir çektim. Bu köşenin boşluğunda 3 trabzan. Arada bir zincir. Diğer tarafın köşesinde 3 trabzan. Bir zincir, sıradaki boşlukta 3 trabzan. Bu şekilde sıraya devam ediyorum. Burayı bu şekilde beğenmediyseniz sadece birisine 3 trabzan yapıp direkt buraya da yapabilirsiniz. O şekilde de çok geniş oluyor. Şimdi buradan aynı şekilde devam ediyoruz. Bu diğer etek ucuna kadar aynı devam edelim. Diğer etek ucuna kadar geldim. Bir zincir çekiyorum. Bakın son boşlukta da 3 trabzan yapıyorum. 1 2 ve 3. Bir zincir çekerek ipimi kesiyorum. Bu şekilde etek ucunu boydan boya yapmış oluyorum. Şimdi ikinci sıra turuncuyu gösteriyorum. Aynı şekilde burada başladığımız gibi başlıyoruz. Bir zincir. Bu üçüncü zincirin içinden beri ipimi buraya sabitliyorum. 4 zincir yapıyorum. Sıradaki boşlukta 3 trabzan yapıyorum. 1 2 ve 3. Arada bir zincir, sıradaki boşlukta 3 trabzan yapıyorum. 2 3. Arada bir zincir, sıradaki boşlukta 3 trabzan yapıyorum. Bakın bu şekilde aynı etek ucunu devam ediyorum. Bu birleştirme kısmını da yapmıştık. Burada araya boşlukta da yapıyoruz. Bu şekilde bu etek ucunda bu son boşluğa kadar yapalım. Sıra sonuna kadar geldim. Son boşluğa da battım. Normal sıralardaki gibi bir zincir çekiyorum. Bu trabzanın tepesine batıp bir trabzan yapıyorum. Bir zincir çekip ipimi burada kesiyorum. Bu şekilde hırkamızı uzatıyoruz. Bu son iki sırayı tekrar ederek burayı isterseniz etek ucunu tek renkte yapabilirsiniz. Bunu siz kendinize göre tasarlayabilirsiniz. Ben etek ucunu bu şekilde düz renk yapacağım için buraya düz renk yapmadım. Eğer etek ucuna bu detayı eklemek istemiyorsanız düz olarak bu uzatma işlemini yapabilirsiniz. Bunu üzerinize ölçüp hırkanın nereye kadar gelmesini istiyorsanız oraya kadar örelim. Bu iki sırayı tekrar ediyoruz. Videoyu çok uzatmamak için tekrar anlatmama gerek yok. Aynı bu iki sırayı tekrar ederek yapmak istediğimiz uzunluğa kadar yapalım. Hala aklınızda soru işareti varsa videoyu geri alarak bu başlangıç kısmından tekrar izleyebilirsiniz. Bunu yapmak istediğimiz uzunluğa kadar yapalım. Hırkamı büyütmek istediğim uzunluğa kadar yaptım. Son sıramı turuncuda bitiriyorum. Bir zincir çekerek ipimi burada kesiyorum.
Bakın etek ucuna yaklaşık şu kadar ek yapmışım. Bu kadar uzunluk benim için yeter. Etek ucunu da yaptıktan sonra ideal ölçüye gelmiş olacak. Şimdi bu kenar detayına başlamadan önce ilk önce bütün bu ipleri saklayıp temizleyip ondan sonra kenar işlemine başlayacağım. Bütün ipleri temizleyip bunları saklayıp temizleyip geliyorum. Şimdi bütün iplikleri temizledim, arkalarda sakladım. Şimdi bu kenar detayını yapmak için ilk önce sık iğne yapıyoruz. Etek ucundan başlıyorum. İpimi alıyorum. Bir zincir çekerek sık iğne yapmaya başlıyorum. Bir tane bu zincirlerin tepesinde sık iğne yapacağım. Sırasıyla bir boşlukta bir de trabzanların üzerine birer tane sık iğne yaparak bu işlemi tamamlayacağız. Bakın sırasıyla trabzanların tepesinde bir sık iğne, boşlukta bir sık iğne, trabzanların tepesinde bir sık iğne. Sırasıyla bütün zincirlerin üzerine birer tane, trabzanların üzerine birer tane sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde bu etek kısmını etek ucunu komple bu köşeye kadar iyi yapalım. Etek ucunu komple sık iğne yaptım. Diğer ucuna doğru geldim. Burada da bir zincir vardı. Oraya da bir sık iğne. Köşede bir sık iğne. Köşede aynı boşlukta bir sık iğne daha yapıyorum. Diğer yöne dönüyorum. Her trabzanın üzerine 2 tane sık iğne yapıyorum. Turuncuların üzerine yapıyoruz. Beyazlarda bu şekilde bir tel alarak sık iğne yapıyorum. Bu beyazın üzerine de 2 tane, turuncunun üzerine de 2 tane, beyazdan bir tel daha alarak 2 sık iğne yapıyorum. Turuncunun üzerinde 2 sık iğne, beyazın üzerinde 2 sık iğne. Bu şekilde trabzanların üzerine de 2'şer tane sık iğne yapıyorum. Beyazlarda bir tel, turuncu da direkt turuncunun üzerine bir sık iğne. Bu şekilde köşeye kadar yapıyorum. Köşeden sonra da aynı etek ucunda yaptığımız gibi yapacağım. Beyazlarda bir tel, toplamda 2 sık iğne, turuncuda 2 sık iğne. Son beyazı yapıyorum. Beyazlarda birer sık iğne, toplamda 2 oldu. Şimdi boşlukta bir sık iğne, yani zincirin üzerine, trabzanların üzerine birer tane sık iğne, aynı etek ucunda yaptığımız gibi zincirin üzerine bir sık iğne, trabzanların üzerine birer tane sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde sırayı tamamlıyoruz. Komple yakanın etrafını yapıyoruz. Bakın şu anda ön parçayı geliyoruz. Yakayı da aynı önde yaptığımız gibi yapıyoruz. Bu şekilde komple bütün her tarafını bu başlangıç noktasına kadar yapıyoruz. Burada başlamıştım. Bütün kenarı yakanın etrafından beri bu ön parçayı da bu başlangıç noktasına kadar yapalım. Yakaya kadar yaptım. Yakayı da aynı burada etekte yaptığımız gibi yapıyoruz. Bu köşede bir sık iğne, diğer parçanın köşesinde bir sık iğne, beyazın üzerinde 2 tele batarak 2 sık iğne yapıyoruz. Turuncunun üzerinde 2 sık iğne, beyazın üzerinde 2 tele batarak iki sık iğne, turuncunun üzerinde 2 sık iğne. Bakın burası ek yeri. Ek yerine de batıyorum. Sonra turuncunun diğer tarafına geçiyoruz. Bu şekilde böyle başlangıç noktasına kadar ön tarafı yakayı da yapmıştım.
Yakadan sonra diğer parçayı da yaptım. Köşeye kadar geldim. Burada hem köşeyi birleştiriyoruz hem de etek detayına başlıyoruz. Burada ilk yaptığım sık iğnenin tepesine batarak sıramı birleştiriyorum. Kenar yapmaya başlıyorum. Şu anda kenarlar bu şekilde duruyor. Çünkü yaptığım işi söküp tekrar yapıyorum. Tekrar video çekiyorum. Videoların ne kadar zahmetli olduğunu buradan anlayabilirsiniz. Bakın komple kenarını yapmıştım. Söktüm. Şimdi tekrar video çekiyorum. Bu kenar detayı için isteğe bağlı olarak ben koldaki genişlikte yapmak istiyorum etek kısmını. Kol genişliğinde etek kısmını yapıyorum. Burayı isteğe bağlı daha geniş, daha dar da yapabilirsiniz. Toplamda 11 zincir çekerek başlıyorum. ...11 zincir çektim. İkinci zincirden sık iğne yapmaya başlıyorum. Arka tellerine batarak sık iğne yapmaya başlıyorum. Sırasıyla bütün zincirlerin arka tellerine batarak sık iğne yapıyorum. Toplamda 10 tane sık iğne oluyor. Sırasıyla bütün zincirlerin üzerine birer tane sık iğne yapıyorum. Sonuncu zincirin üzerine de yapıyorum. Şu anda bu sık iğnenin üzerinde bu zinciri düşünün. Şimdi sıradaki sık iğnenin arka teline batarak iç sürme yapıyorum. Bu sıramı burada birleştiriyorum. Yeni sıraya başlayabilmek için de sıradaki sık iğnenin arka telinden bir iç sürme yaparak yeni sıraya başlıyorum. Sonra sıramı dönüyorum. Sırasıyla bütün sık iğnelerin arka tellerine batarak birer tane sık iğne yapıyorum. Sırasıyla arka tellerine batarak birer sık iğne yapıyorum. Toplamda 10 sık iğne oluyor. Sonuncu sık iğnenin tepesine batarak bir sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekerek sıramı dönüyorum. Sırasıyla tekrar bu sık iğnelerin arka tellerine batarak birer sık iğne yapıyorum. Bütün sık iğnelerin arka tellerinde birer tane sık iğne yapıp sıra sonuna kadar toplamda 10 tane sık iğne yapıyorum. Sonuncu sık iğnenin de üzerine bir sık iğne yaptım. Bakın burada arka teline batarak bir iç sürme yapıyorum. Burada sırayı birleştirmek için, yeni sıraya başlamak için de yeni sık iğnenin arka teline bir iç sürme yapıyorum ve sıramı dönüyorum. Burada dönüşlerde zincir yerine iç sürme yapıyoruz. Bu kenarlarda da zincir çekiyoruz. Sırasıyla bütün sık iğnelerin arka tellerinde birer tane sık iğne yapıyorum. Bu şekilde toplamda 10 tane sık iğne yapıyorum. Kenara kadar geldim. Bir zincir çekerek sıramı dönüyorum. Tekrar sırasıyla bütün sık iğnelerin arka tellerinde bir sık iğne yapıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar bütün sık iğnelerin arka tellerinde birer tane sık iğne yapıyoruz. Net göremediğiniz yerlerde eğer elektronik cihaz kullanıyorsanız, telefon, tablet, böyle parmağınızla zoom yaparak yakınlaşabilirsiniz. Sonuncu sık iğnenin arka teline de batıyorum. Bir sık iğne, iç sürme yaparak sıramı birleştiriyorum. Tekrar zincir yerine bir iç sürme yaparak yeni sıraya başlıyorum. Gördüğünüz gibi hep aynı iki sırayı tekrar ederek bu kenar kısmını yapıyoruz. Tekrar göstermeme gerek yok. Tekrar göstermeye gerek yok. Hep bu iki sırayı tekrar ediyoruz. Eğer hala anlamadıysak, hala bir soru işareti kaldıysa videoyu biraz daha geri alarak buradan tekrar izleyebilirsiniz. Etek ucunun bu köşesinden başladım. Burası komple hırkanın etek ucu. Bakın arka ortası. Diğer ön tarafın köşesine kadar bu etek ucunu yapalım. Sonra bu köşeye nasıl döneceğimizi göstereceğim. Buraya kadar yapalım.
Bakın buradan başlamıştım. Bütün etek ucunu yaptım. Diğer köşeye kadar geldim. Bu önün diğer köşesi. Bu köşeyi de biterken yapacağız. Sonuncu sık iğneyi de yaptım. Şimdi ön tarafın kenarına başlayacağız. Bu ön tarafa da siz ne kadar genişlik yapmak istiyorsanız o genişliğe kadar zincir çekin. Bu etekteki gibi aynı genişlikte olmasını istiyorsanız şimdi bu ön tarafı 10 zincir çekip yapabilirsiniz. Ama bu biraz kalın olduğu için önde baya bir marullaşma oluyor. Ben o yüzden 5 zincir çekerek bu ön kısmını biraz daha dar yapıyorum. Bu kısımda isteğe bağlı, ne kadar genişlikte yapmak istiyorsanız o genişlikte yapabilirsiniz. 5 zincir kenar için, 1 zincir de dönüş için toplamda 6 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi tekrar sık iğne yapmaya başlıyorum. Zincirlerin arka telinde, bakın ikinci zincirde sık iğne yapmaya başlıyorum. Zincirlerin arka telinde toplamda 5 tane sık iğne yapıyorum. 3, 4 ve 5. Bu yaptığımız sıra şu ilkteki sık iğnenin tepesinde. Şimdi bunu aynı diğer bu kenarda yaptığımız gibi sıradaki ilkine değil, sıradaki sık iğnenin arka teline batarak sıramı burada birleştiriyorum. Yeni sıraya başlamak için sıradaki sık iğnenin arka telinden beri bir sürme yaparak yeni sıraya başlıyorum. Sırasıyla bütün sık iğnelerin arka tellerine birer tane sık iğne yapıyorum. Toplamda 5 sık iğne oluyor. Bir zincir çekerek sırayı dönüyorum. Şimdi bundan sonra artık normal sırada yapıyormuş gibi oluyor. Sırasıyla bütün sık iğnelerin tepesine, arka tellerine birer tane sık iğne. Sonuncu sık iğnenin de arka teline. Sırayı birleştirmek için bu sık iğnenin arka telinden beri bir iz sürme yapıyorum. Yeni sıraya başlamak için bu sık iğnenin arka telinden beri bir iz sürme yapıyorum. Yeni sıraya dönüyorum. Sırasıyla bütün sık iğnelerin arka telinde birer tane sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekerek sıramı dönüyorum. Yeni sıraya tekrar başlıyorum. Bu video bayağı bir zahmetli video oldu arkadaşlar. Bu video için çok uğraştım. Sizler için daha kolay nasıl olabilir, en doğru sayılar hangileri diye defalarca yapıp söktüğüm de oldu açıkçası. Aynı yerleri tekrar video çekmek zorunda da kaldım. İz sürme yaparak birleştiriyorum. Yeni sıraya başlamak için bir iz sürme yapıyorum. Dediğim gibi bu video için gerçekten çok emek verdim. Sizlerden ricam, hala bir beğeni atmadıysanız videoya bir beğen atarak yorum yaparsanız sevinirim. Bir zincir çekerek sıramı dönüyorum. Hala abone değilseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Abone olduktan sonra abone olunduğu yazısının yanında bir zil işareti var. O zili de açarsanız ben videoyu yüklediğimde size anında bildirim gelir. Sonra videoları bulmakta da kolaylık yaşarsınız. Sıradaki iz sürme yaparak sıramı birleştiriyorum. Bir iz sürme yaparak yeni sıraya başlıyorum. Bu şekilde bunu her sırada sayalım. 5 tane sık iğne olacak. Yanlış olmasın, artma ya da eksilme olmasın. Bir zincir çekerek sıramı dönüyorum. Sırasıyla bütün sık iğnelerin arka teline birer tane sık iğne yapıyorum. Buradaki sık iğnenin arka telinde sıramı birleştiriyorum. Yeni sıraya başlamak için de sıradaki beden tarafındaki ilk sık iğnenin arka teline batarak yeni sıraya başlıyorum. Gördüğünüz gibi aynı işlemi tekrar ediyoruz. Bedende de aynı bu etek ucunda olduğu gibi oluyor. Bir sıra daha gösterdikten sonra göstermeye gerek yok. Bu sırayı da sıra sonuna kadar göstereyim.
Ondan sonra kendiniz rahatlıkla yapabilirsiniz. Sonuncu sık iğnenin tepesine de battım. Bakın sıradaki iz sürmeyi yapıyorum. Bir iz sürme de yeni sıra için. Bu şekilde bütün sık iğnelerin üzerine bu şekilde kenar detayı yapıyoruz. Şu anda elimde yaparken biraz esniyor ama sonra elimle düzeltince burası düzeliyor. Şimdi bunu, bu ön tarafı, bakın yaka kısmı da aynı. Ekstra burada göstermeme gerek yok. Çünkü burada sık iğne nasıl devam ediyorsa bu bütün sık iğnelerin üzerine kenar detayını yapıyoruz. Bu köşeye kadar yapalım. Sonra bu birleştirme aşamasını size göstermek istiyorum. Buraya kadar yapalım. Yakayı da normal bir şekilde döndüm. Burada ekstra bir işlem yapmıyorum. Normal ön tarafta nasıl yaptıysam yakayı da o şekilde döndüm. Şimdi bu diğer tarafı etek ucuna kadar yapıyorum. Etek ucu, ön, bakın yaka komple bütün kenarı yaptım. Son köşeye kadar geldim. Buradaki köşeyi de aynı burada yaptığımız gibi yapıyoruz. Köşeye kadar geldim. Beden kısmı bitti. Şimdi sadece etek ucuna birleştirmeye başlayacağız. Burası şu anda başlangıç kısmı. Biz burada zincir çekmiştik. Burada arka telleri batması zor olacak. İsterseniz direkt bu arka tellere batmaya da çalışabilirsiniz. Ben direkt zincirin bir teline batarak devam edeceğim. Şimdi sıramı birleştirmek için, yeni sıraya başlamak için zincirin bir teline batarak iz sürme yapıyorum. Sıramı dönüyorum. Normal sıralarda yaptığımız gibi birer tane sık iğne yapmaya devam ediyorum. Bu işlem, bu kısımları aynı. Sadece iz sürme yaparken zincire batıyoruz. Bir zincir çekip dönüyorum. İlk sık iğnenin tepesine batarak bir sık iğne, sırasıyla bütün sık iğnelerin tepesine batarak birer tane sık iğne yapıyorum. Burada zincirin bir teline batarak bir iz sürme yapıyorum sırayı birleştirmek için. Yeni sıraya başlamak için de tekrar bir iz sürme daha yapıyorum. Bu şekilde bu ucuna kadar yapalım. Burayı da sıra sonuna kadar yaptım. Son bir yer kaldı. Son sırayı yapıyorum. Ondan sonra bitiyor. Burada sıramı birleştirdim. Yeni sıraya başlamak için bir sonraki sırada iz sürme yapıyorum. Sizin son sıra burada da bitebilir. Belki bu tarafta da bitebilir benim gibi. Hiç fark etmez. Eğer bu tarafta bittiyse burada ipimizi kesip arkada saklayabiliriz. Ama benim bir sıra daha kaldı. Sıramı dönüyorum. Normal sıralarda yaptığım gibi arka tellerine batarak sık iğne yapıyorum. Bu şekilde bütün sık iğnelerin tepesine batarak sık iğne yapıyorum. Sonuncuyu da yapıyorum. Bir zincir çekerek ipimi kesiyorum. Sonra bu ipi arkada saklıyoruz. Etek ucundaki ipi de sakladım. Bu şekilde. Şimdi üzerimde bitmiş hali gösteriyorum. Hırkanın bitmiş hali bu şekilde arkadaşlar. Buraları hafif marulluydu. Elimle düzelttim. Onlar geçti. Ütülemedim. Dediğim gibi bu şekilde istediğiniz ölçülerde yapabilirsiniz. Siz hangisini daha çok beğendiniz? Yorumlara yazın bakalım. Turuncuyu mu? Lacivert mi? Kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olabilir. Zili açarak sıradaki videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Sizlerden ricam bu videoya bir like atmanız. Bu videom için bir 5000 beğeni bekliyorum. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.